San Juan Kapitulo 18. Kalpasan ti panang isaon ni Jesus kadagitoy, pimanaw agraman dagiti adalan na ket binallasiw da ti waig ti Kidron. At dahar din iti dayta adiso ket nagturong da sadyay. Amon ni Judas amang lipot ken kuana dayta lugar, agsipud ta masansan a sadyay ti pag-uumongan ni Jesus ken dagiti adalan na. Iti kasta, napan ni Judas iti hardin ket nangikuyog iti bunggoy dagiti soldado at taga Roma ken sumagmamano a gwardiya ti templo nga imbaon dagiti panguluan na papadi ken fariseo. Nagtagi armas ken nagtagi silaw dagiti soldado ken gwardiya. Agsipud ta amon ni Jesus ti amin na mapasamak ken kuana, sinabat na ida. Siya sino ti sapsapulo nyo? Kinunana. Ni Jesus at taga Nazaret, insungbat da. Siya, kinunana. Agtaktakder iti ayanda ni Judas amang lipot ken kuana. Apaman a kinuna kadakwada ni Jesus iti siya, napasanod ken nattuangda. Sinaludsod manan ni Jesus kadakwada, siya sino ti sapsapulo nyo? Ni Jesus at taga Nazaret, kinunada. Ibagak lang arudan a siya, kinuna ni Jesus. No siya ti sapsapulo nyo, palubusan nyo a pumanaw dagiti kadwak. Kinuna na daytoy tapno matungpal day di sinauna, Ama, awan ti ure may saan na pukaw kadagiti inted mo kanyak. Adda idi buneng ni Simon Pedro. Inasot na, sana tinagbat ti babaunan ti kangato na padi, ket naisina ti akin kanawan na lapayag na. Malko tinagan ti babaunan. Kinuna ni Jesus ken ni Pedro, ibalay mo tabuneng mo. Ipagarup mo kadi adyak inuman ti kopa ti panagsagabang nga inted kanyak ni amak. Ti bunggoy dagiti soldado nga indauluan ti opisyal da, ken dagiti gwardiya ti templo tinangtiliw ken ni Jesus. Rinepet da dagiti ima na. Imuna nga indatagdaki ni Anas a katugangan ni Caifas, ti kangatwa na padi iti dayta atawan. Ni Caifas tinang bagbaga-idi kadagiti Hudyo, anasaysaya at numatay ti maysa a tao para iti pagimbagan dagiti tattao. Simurot ni Simon Pedro ken ni Jesus. Simurot met ti sabali pay nga adalan. Ama mo ti kangatwa na padi daytoy nga adalan, isut gapu na anakikuyog ken ni Jesus asimrek iti paraangan ti balay ti kangatwa na padi. Ngem nagbati ni Pedro iti ruwar iti asidag ti ruangan. Iti kasta, rimwar ti adalan ngam ammo ti kangatwa na padi, sana kinasao ti babae nga agbambantay iti ruangan ket pinastrek na ni Pedro. Kinuna ti babae ken ni Pedro, saan ka aya may sa kadagiti adalan dayta a tao? Saan? Insungbat ni Pedro. Agsipud ta nalamag idi, nagpuor dagiti adipen ken dagiti gwardiya iti paginudduan ket nagtatakderda iti lawlaw na. Napanmat na kiinudo ni Pedro. Inimbestigar ti kangatwa na padi ni Jesus, maipapan kadagiti adalan na ken iti panursuro na. Simungbat ni Jesus, nagsauak asilalatak kadagiti tattao. Masansan amang isursuruak iti uneg dagiti sinagoga ken iti templo a pag-uurnungan dagiti amin na tattao. Awan na pulos ti imbagbagak iti nalimed. Apaya pagsaludsudan nak. Agsaludsud ka kadagiti tattao a nagdenggeg kanyak no anya ti imbagak kadakwada ta amuda ti sinaop. Idi na isaon ni Jesus daytoy, tinungpat ti maysa kadagiti gwardiya sadyay. Apaya kasta ti panang sungbat mo iti kangatwa na padi, kinuna na. Panagnagam no at dadakas a sinaop, insungbat ni Jesus. Nupudnuman ti imbagak, apaya kabilan nak. Iti kasta, pinaipan ni Anas ni Jesus as irerepet paylaang kini Caifas sa kangatwa na padi. At dapay lang ni Pedro ngagtaktak dara sadyay nga agin inudo. Kinuna dagiti daduma ken kuana, saan ka kadi may sa kadagiti adalan day tatao? Ngem naglibak ni Pedro. Saan? Kinuna na. Nagsauti may sa kadagiti adipen ti kangatwa na padi, ken kabagyan ti lalaki nga insina ni Pedro ti lapayag na. Saan aya asika ti nakita kakadwa na iti hardin? Kinuna na. Naglibak manan ni Pedro, ket dagos a nagtaraok ti maysa a kawitan. Nasapa pay laang idi ipanaw da ni Jesus iti balay ni Caifas, ket impanda iti palasyo ti gobernador. Saan nasimrek dagiti Hudyo iti palasyo, tadida kayat ti matulawan. Ngamin, no matulawan da, dida mabalin ti mangan iti pangrabi iti Paskwa. Rimor nga rod ni Pilato ket kinuna na kadakwada, anya ti pangidaruman nyo iti daytoy a tao? Saan mi kumanga idatag ken ka daytoy a tao no saan na nakaaramid iti dakes? Insungbat da. Kinuna ni Pilato kadakwada, alaon nyo nga rod ket da kayo amismo ti mangukom ken kuana kas mayan nurot iti paglintagan nyo. Saan na maipalubos kada kami ti mangikadda nga mapapatay ti tao? Insungbat dagiti Hudyo. Napasamak daytoy tapno matungpal ti sinaon ni Jesus idi imbagana no kasano ti ipapatay na.
Simrot ngarod ni Pilato iti palasyo, sana inayaban ni Jesus. Si kakadi ti ari dagiti Hudyo, sinaludsod na. Nagtaod ka diken ka daytoy asaludsod, wenno adda nang ibagaken ka, insungbat ni Jesus. Ipagarup mo kadi a Hudyoak, kinuna ni Pilato. Indarum da ka kanyak dagiti kailyam ken dagiti pangulo na papadi. Anya ayati inaramid mo? Saan na dito'y lubong ti ayan ti pagariak, kinuna ni Jesus. No dito'y lubong kuma, makigubat dagiti pasurot ko tapno sa anak amayawat ka dagiti agtuturay a Hudyo. Ngem saan na dito'y lubong ti ayan ti pagariak. Isut ga po na asinalutsod ni Pilato. No kasta, may saka nga ari? Nasa umon, insungbat ni Jesus. Nayanakak dito'y lubong tapno panagnakak ti pudno. Dumngeg kanyak ti siya sino man nga adda iti pudno. Anya ka diti pudno? Sinaludsod ni Pilato. Kalpasan ti panangisao ni Pilato iti daytoy, rimormanen anapan iti ayan dagiti tattao ket kinuna nakadakwada. Awan panggapwak ang mga ikaddang iti panakadusan na. Ngem kas mayan nurot iti ugaliyo iti fiesta ti Paskwa, waya-waya ak kada kayo ti may sa abalod. Kayat yu kadi awaya-waya ak ti ari dagiti Hudyo. Saan nga iso? Impok kaw da. Ni Barabas ti kayat me. May sa atulisan ni Barabas.